El juego de los días de lluvia. Está lloviendo. Peppa y George tienen que quedarse en casa. No me gustan nada los días de lluvia. A mí sí me gustan, Peppa, porque después aparecen los charcos de barro. ¿Podemos ir ya a saltar en los charcos de barro? No puede ser. Tenemos que esperar hasta que pare de llover. ¿Y cuándo va a dejar de llover? A lo mejor lo dicen en la radio. A continuación, la información del tiempo. Hoy lloverá todo el día. ¿Por qué no jugamos al juego de los días de lluvia, queréis? ¿Cuál es el juego de los días de lluvia? Venid, os lo enseñaré. Si cojo este patito de goma y lo escondo en un lugar donde podáis verlo, ¿seréis capaces de encontrarlo? Pero, papi, si lo pones donde podamos verlo, es que no lo has escondido. Observad bien. Voy a poner el pato aquí. A la vista. Ahora tenéis que decirme dónde está. Ahí. Exacto, muy bien. Ha sido facilísimo, papi. Bueno, no siempre va a ser tan fácil, Peppa. Empezamos. ¿Quién va primero? Como es un juego tan fácil, le dejo a George que juegue antes que yo. De acuerdo. Esperad hasta que vuelva. Papá Pig va a poner el pato de goma en algún sitio para que George lo encuentre. Está en algún lugar de tu habitación. George está buscando el patito de goma. Pero cuesta mucho encontrarlo. Oh. George, si salta a la vista. Observa, abre bien los ojos. George abre mucho los ojos para buscar el pato de goma. Caliente, caliente. Frío. ¡Que te quemas! George ha encontrado el patito de goma. ¡Bien! Yo he visto enseguida dónde estaba. Para mí este juego es súper fácil. Vamos a seguir. Le toca a Peppa. Pero esta vez voy a esconderlo yo. Mamá Pig va a colocar el juguete en algún sitio para que Peppa lo encuentre. Fíjate, papi, lo voy a ver enseguida. ¡Ya podéis venir! El patito de goma está en algún lugar de la cocina. Voy a buscarte, patito de goma, y voy a encontrarte. Ah, ya sé dónde estás. Estás en el fregadero. Oh. El patito de goma no está en el fregadero. Ya lo tengo. Estás debajo de la mesa, seguro. El patito de goma tampoco está debajo de la mesa. Mami, ¿me das una pista? Por favor. Está al lado de algo que también es de color amarillo. A ver, algo que sea amarillo y que viva en la cocina, pues... ¡Sí, los plátanos! ¡A su lado estás! Peppa ha encontrado el pato de goma. Estaba en el frutero. ¡Bien! ¡Qué bien lo has hecho! Yo quiero jugar otra vez al juego de los días de lluvia. Vale, esta vez podéis buscar los dos el patito. Papá Pig lo va a poner en algún sitio para que Peppa y George lo encuentren. ¡Ya está! El patito está en el salón. ¿Lo ves en el sofá, George? No. ¿Lo ves encima de la tele? No. No está, no lo vemos por ningún lado. ¿Queréis que os dé una pista? Está encima de un sitio que es muy grande y muy inteligente. Y además muy guapo. ¡Papi! ¡Está encima de tu cabeza! ¡Ese es el mejor escondite del mundo entero! ¡Oh! Ha salido el sol, no llueve. ¿Por qué no salimos a jugar fuera? Pero yo quiero jugar al juego de los días de lluvia otra vez. Me parece que este otro juego de los días de lluvia te va a gustar más todavía. ¿Qué juego es? Dame una pista, por favor. Bueno, tenemos que buscar un gran charco de barro. Aquí hay uno muy grande. Lo he encontrado, ya está. Este juego no consiste solo en encontrar algo. Piensa qué se hace en un charco de barro. Meterse dentro y saltar. Saltar, saltar y saltar en los charcos de barro. Me encantan todos los juegos de los días de lluvia, pero sobre todo me gusta el juego de saltar sin parar en los charcos de barro. Peppa Pig. Peppa Pig.